Bouse roz hop i baba. To nie boczy, nie pamięto, choby no zeszuli takich grypnych sztrofek, które napoczynali się tak jakosik. Był sobie dziad i baba, bardzo starzy oboje, ona kaszląca i słaba, on skurczony we dwoje. Ja wiem, ja miarkuję, to było głupie pytanie teroski, kiedy dziecka we zocy, we reszpecie mają jakiegoś Batmana albo Harry Pottera, a i starki, lebo mamulki nie mają blank czasu, co by dzieckom coś gryfnego przecznikiem poczytać. Te gryfne sztrofki napisał jeszcze we połowie XIX wieku Józef Ignacy Kraszewski, człowiek firma, którego naisto pamięta się ze takich geschichtów jak Stara Baśń, Ulana, lebo Latarnia Czarnoksięska. I nie idzie mi sam łoto, co by wspominać, jak się wadzili tym dziodze tą babą, łoto w to, bo pierwszy kipnąć, deptać pod soszynki, idzie mi łoto, co już od blank starego pierwy byli ci unoś dziady, są do dzisiaj to coś dziebko insze. Ten Kraszewski już we tej swojej inszej geschichcie pan Twardowski mocka rozprawiał o dziadach, o babach i o wszystkich dziadowskich zortach i ich zwykach. W Sznupowach kiedyś też mocka roztomajtych rzeczy o dziadach, o pierwszych fekciorzach, żebrokach i inszych miglancach. U Polaków, a ese barzy u Ślązoków tak zawdy było, drzwierze się nigdy nie zawierają przed cudzymi. Zawdy też nasze ludzie folowali dziadowskie hamstertasze jodłym roztomajtym, żaden śnig nie odłaził od drzwierzy, próżny, głodny, bez hilfy, nikany i nigdy dziada Ślązok nie wyżynął, nie przegnął, a kej taki, co miał głód, trafił do chałupy na obiad, albo bez wieczerzą, zawdy ermno jakiś talerz gorkiego jodła, takiego co czkali razinku gospodarze, sznita chleba i jakosik choby licho bajlaga. Kiejsik też na taki dziadowski byzuch ludzie po roztomajtych wsiach, maluśkich dziedzinach nie poradzili się doczkać, bo dziad zawdy przy smyczu motka interesantnych geschichtów, wieści ze świata, ze odpustów, kaj są też bez lata fyrtą. A kej jeszcze ci taki miglanc poradził szykownie, wicnie, fabuli, jego osprowki słuchali całkimi familioma, a i drugda napytali jeszcze sąsiadów. No ale też taki dziad, lebo dziadowa, chociaż nie człowiek porządny i moralny, razinku w tęczowskiej pofekcie na jakimś ich odpuście trafił się we szynku ze kamratkami, poradzi być srogi moralista, barzy święty od niejednego kapelunka, kiego już do jakiejś chałupy napytają, kiej wlazuje za próg chędliwych gospodarzy. I nie idzie sam o to, i że cięgiem klepie zdrowaśki, wisko kościelne śpiewki, ale i że poradzi też śpiewać i insze, barzy szpasowne śpiewki, śpiewane geschichty, we których pośmiewnie wykugluje wszystkie fejlery ludzi, którym się zdo, co tych fejlerów nie mają i takie, we których idzie coś ich mądrego znaleźć, naumieć się. Podajcie też pozu, co też we takich dziadowskich śpiewkach było. Było i o tym, co śmiertka pokożnego przyjdzie. Bierze wojewody, wiek stary, wiek młody, bierze i panięta, biskupy, książęta do ziemi. Na nic już doktory i pieniędzy wory, ni sobola szuba, pójdź do wójta Kuba, bo już czas. No ale też barzy szpasownie o działkach, samotnych i chętliwych frelach. Przy ciepłym piecu usadzano dziada, gosposia zaraz wedle niego siada, a on o boskich rozmawiając w cudach trącał po udach. I wiecie, szłoby sam jeszcze mocka o tych pierwszych, jeszcze za starej Polski, za starego pierwy, dziadach, o sprawie tela, co teroski, wszystko można naisto już do imentu dziadzieje i robi się lipne. No ale też wszystkie te teroski już zabrane, które się już w tej naszej Polsce zbogacili, przyszli fest do geldu, blank się bez tych biedoków nie poradzą obęć. Idzie zima, a śnią co rozbaży, będzie się źle działo dzieckom, elwom bezdomnym, chociaż wszystkie politykery barzy we telewizji będą już fechtować pomoc dla tych naszych biednych i na hilfa dla biednych dziecek we Iraku, Afganistanie, Libii i kaj tam jeszcze. A już dosyć dawno za starej Polski pisał był jeden istny Adolf Nowaczyński, takie gryfne i dajcie pozu naisto po prawdzie piękne Słowecka.
żyje obecnie w Europie kilka tysięcy ludzi z roztrząsania kwestii, jak ulżyć nędzy bez konieczności wspomożenia jej. Grytne, prawda? No ale to wszystko te same już genau miarkujecie. A jeśli wam się zdo, co wszystko sam we naszej Polsce blanki dojmentuje źle, to dajcie pozór, teraz już po tym naszym październikowym welunku wiele jeszcze sam idzie u nas blank popśnić, spaprać i dojmentu popsować. No i co by nie było dur jednym cięgiem, jankornie stary dziadowski widz. Idzie taki odpustowy dziad, który tyrał dawni odpiekał, a że do Częstochowy i nazad, wlości rósł do cuga we Katowicach, sobie się wartko przekludzić na odpust do Częstochowy. Zicnął się tak półdubkiem we drugiej klasie, jedzie, tela co bez bileta. Tak ole Sosnowca łapnął ci go Szafner, a i że to było jeszcze przed łońską wojną, Szafner fasnął go, że szkrawitel świtnął ze respekt w tym żyć i wyciep go z bany. No ale, i że ten dziot to był dobry migrant, podwiel cug jeszcze nie sztartnął, on zaj fuknął nazad, judaj był dryny. Wracał się ten Szafner nazad, widzi ci tego szpyniola, judaj we wagonie, drapnął ci judaj za szaket, świtnął zaś tamkaj się już godo i judaj go wyciep na Bahnsteig, na Bahnhowie we Zowierciu. A ten magi tylko ten migol doczką na drugi cug do Częstochowy w Lozraj, do wagona z kraja i opaternie kalup, kulo się dalszy. Tak ole poraja wlazuje judaj Szafner, ale srogi grubelok i frechownie od tego dziada chce bile. Dziad nie miał, ten hamok nic i no łap go judaj za wszosz, świtnął go judaj we wiecie tam co ja już powiedział i na Bahnhowie zakludził ci go do tego, kiedy tym Bahnhowym reskirował do naczelnika. Jak was mianują? Pytał się ten beamter. Kasper Dupa. A kaj chcecie jechać? A dyć panocku, kej ta moja żyć to szczymo, to chciałbym się dochludzić ino do Częstochowy. Tak się miartuje, co ryktycznych dziadów, kalwaryjskich, piekorskich dziadów to już chyba nie ma. No ale krom nich narobiło się dziadów mocka beztacołko transformacja ustrojowo i gospodarczo. Styknie kuknął i tak bele kaj kole hasioka, co by uwidzieć tych, którym się nie wszystko we tej nowej Polsce wydarzyło. Mam taki szykowny plac, ja wyplantowany, wyhalany, co pora dni pośmiadany, kaj naisto idzie obejrzeć roztomaj tych dziadów i dziadowy, ale festelnie inszych niźli te dawniejsze kole kościoła. Styknie też kuknął na niektóre dziecka, które krajzują kole srogi składów, kole szynków i fechtują sobie im w tosik na Rzymu albo sznita chleba doł. I nie godą samo takich miglancach, którzy na cygarety, albo jabola i to na baji ze szkoły chcą uściubić. To razinku jest inszo poragalo. I można o tym kiedyś indziej porozprawią, co by już zaś blank wozwe Janko i Markujo nie wkluczyć. Westuż też teroski jeszcze, my byli przy tych dziadach i dziadowach, ale tych ryktycznych dziadach, które od zawdy fechtowali, betlowali, chodzili po żebrach, jeszcze jeden fal, tela co ze piekor. Jeden taki dziad, jak to gadali, kalwaryjski, na piekarski kalwarii, blanko lekosia, wrzescy obynajęty. Osto miłe duszycki moje miłosiernie, nie opuszczajcie mnie biednego, sieroty, ni mum ojca, ni mamulki, ino ciotka borajstwo mnie ze litości porodziła, a pombucie, kiedy mnie sam we tym kościele na tym szykownym utorzu mieszko, wszystko wam po stokroć wynadgrodzi, odpoli wam. Jeden ze tych, którzy tam na punt się przyklechtali, dał ci mu złocioka i pytał się go, jak tyż go to już sam długo sam styrcy przed tym kościołem i jak tak na istotny kościół driny wygląda. A na to ten dziad poległ zerułą godo. Ano wiecie, panoczku, ja sam już klękum, lebo zicuję jakieś poranoście lot. We tym kościele jest i bezmać gryfnie i szykownie. Ale wiecie, i to musicie, panocku, same zmustrować, obejrzyć, bo ja tam raj nie wlazuja, co by ciźby nie robi i nie zawodzać cudzym ludziom, takim, co sam do piekor, na pąć, lebo na odpust, bez sołki ponboczkowe, roczek przylazują. Tak na ostatek przedwojenne, zarodki powojenne pewnikiem boczą, a te roźniejsze dziecka to jakby tak nie słuchają reszty i bojki Kraszewskiego. Fi, śmierć na słocie stoi i czeka tam nieboga. Idź otwórz łaski swojej, ty otwórz, moja droga. Baba za piecem cichym, kryjówki sobie szuka, dziad pod ławę się wpycha, a śmierć stoi i puka. I byłaby lat 200, pode drzwiami tak stała, lecz znudzona nareszcie kominem wleść musiała. Żyknijcie takie same po cichutku, nie są to gryfne sztrofki, a jakie mądre i kajterowskie jest czos i przyleżytość
coś, co by stare ludzie bez utropy mogli doczkać się na ta, co to wszandy, że tu miej się kumłamzi. Choć jakieś się tak medikuje, to coś ich mi się zdo i że wszystkie festenie wierzą w te bez kapeluntów oznojmiane pumbuczkowe wieczne zbawienie. I no, co żaden się tam jakoś ich nie spiecho, żaden się tam nie uwijo i od samości wartko się tam nie ryje, prawda? A kiedyś ta śmiertka przylazuje, to się jeszcze festelnie gracami stram się dzierży prykola i fektuje, co było na najprzodzi. Sąsiada wzięli na zecia, tam kaj wszystkie zowiedzą, pońśkiesik muszą. No ale przeczytałem w jednym cajtungu, co w Ameryce Gordon i Norma Jäger ginął 72 lata po ślubie w Rose zemrzyli w jednym ichnim lazarycie. Oni oszczasi się w aucie, ale ich jakoś tam jeszcze do lazaretu zakludzili. Do ostatka trzymali się za ręce i nie zatrwało kielanoście minutę, jak jedne po drugim odpioli, opuścili ten ziemski padł. Gryfno śmierć, prawda? Eugen z Pnioku.